Hai guys, welcome back to my channel. Kali ini aku mau ke Homestay Squishy dan sudah sampai. Tuh guys, ini dari sini sampai sini yang dijual. Ini kalau yang kita free gitu buat yang beli banyak. Nah, aku mau ngambil keranjangnya dulu guys. Nah, ini keranjangnya. Kalau taruh dulu. Aku mulai dari sebelah sini. Ini squishy gigi, squishy gigi. Oke, aku mau. Dan ini dia jatuh guys. Udah lah, nggak apa-apa. Nih, aku mau taruh dulu kembali. Terus ini squishy labu. Itu guys. Ini labu. Nah, ini onigiri, lupa kasih tahu aku. Ini squishy sandi apa caco gitu. Gak tau lah cara bacanya gimana. Aku ini sih mau deh guys. Terus ini Kuromi, mau banget. Dan ini paling aku suka. Aduh gitu. Cinnamoroll guys. Mau lah. Terus ini aku beli tiga-tiganya aja guys, biar aku kapal sama temen-temen aku gitu. Terus ini dia. Aduh guys, ini mau jatuh lagi. Ini squishy bapak gitu ya, bapak. Oke. Squishy couple, nggak couple sih, BTS sama Blackpink gitu. Mau. Terus ini ada BTS kecil guys. Mau. Terus aku mau ini kayak squishy apa gitu ya guys. Mau deh, aku mau 3 ini. Tuh guys, sabar, wet lightnya gitu. Iya guys, wet lightnya. Sabar dulu ya guys. Ya guys, ternyata wet lightnya mati. Jadi aku mau berusaha pakai sesuatu. Nah guys, udah deh guys. Aku pakai HP satunya. Nah, lanjut yang ini. Penerangannya agak sulit gitu. Mau deh guys, sama Poki. Aduh, ada yang nempel. Nah, mau 2 Poki. 2 Poki, lagi 1 TV LED, 1 Poki. Dan ini kecilku mau. Kayaknya di sini borong deh. Aku nggak tahu sih. Aku 4 ini aja tuh mau. Terus ini 2 mau biar couple. Ini. Nah benar guys, aku borong yang di sini. Kayaknya aku bakal dapet bonusnya semua kayaknya. Seperti itu guys. Guys, lanjut sebelah situ aku taruh aja di sini. Nah, aduh guys. Kita mulai dari sebelah sini. Tata. Nah, aku ambil tata mau aku. Terus RG enggak deh. Cimi, aku suka banget sama Cimi sama Tata gitu. Aku sebenarnya suka RG. Ya udahlah. Aku beli banyak. Aku gak terlalu suka Koya. Enggak. Aku mau ini semuanya sama cookie. Aku mau sama cookie. Nah guys, gitu aja yang aku beli. Oke, aku tanya mbaknya dulu ini totalnya jadi berapa guys. Oke guys, aku dapat bonus jadi 8. Nih, aku mau ini. Nih guys, aku mau ini. Gak apa-apa lah, slow banget tapi itu.
Terus ini ada kaki aku ya. Nah, kita butuh penerangan di sini. Oke. Aduh, maaf guys, ada suara berisik itu karena homselnya di dalam kamar. No. Jadi itu baru 3 sama ini. Kan ini 3. Ini deh. No, 4. Oke. 5. Ini deh. 6. Apa lagi ya? 6. Cimil deh. 6. 7. 8. Oke guys, udah pas 8. Kata mbak. Bentar. Kata mbaknya lagi. Kata mbaknya iya sih benar. Ininya boleh di bawah. Bentar guys, tadi aku nanya berapa bonusnya lagi. Ternyata 9 kurang 1. Iya deh, kita 1 ambil pelangi aja. Ini udah jatuh. Oke. Saatnya kita bawa pulang. Bye bye guys. Aku nanti hari Kamis aku mau bikin video vlog lagi. Bye. See you. Good luck. Bye guys. Sampai jumpa di konten aku berikutnya. Dah.